Aduh om, sampean kok batuk terus om. Jangan-jangan Omikron om. Ini anak kecil ini. Dikit Omikron. Ini keselat. Soalnya om, batuknya kayak batuk kubur. Alamak, batuk kubur lagi. Ini sehat ini. Omnya masih sehat ini. Cuma keselat. Masalahnya dibikinkan kopi sama tantemu. Makanya om, kalau batuk jangan kayak gini. Ahok. Itu namanya setuju. Terus mau batuk gimana dong? Batuk ya memang begitu. Ya begini om, kayak gini. Itu tandanya om tidak setuju kalau batuk. Makanya batuknya kabur.